Ok. Un felis atardi pa kada un di nos tambe. Televidentenan, oyentenan di bo kanal Ainda Tin Speransa. Ok, awe nos ta bai kontinuá ku e lès number dos mes. Manera nos a primití e lès di djarason, djaweps i djabièrnè ku bo sirbidó Steven Cristina, nos ta bai den e lès manera nos a bin ta primití tambe. Ok. Pero laga nos bai den e lès rápidamente i promé ku esei nos ta bai den un palabra di orashon. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa bo amor, pa bo miserikòrdia, Dios. Tata di amor, awor ku nos ta bai habri bo Palabra, lès di djarason, djaweps i djabièrnè, guia nos, inspirá nos, o Tata, pa nos por presentá e tema aki konforme i di akuerdo bo santu boluntat. Yuda nos saka lo mehor for di dje, Señor, asina nos por siña. i tambe konosé mas i mas di bo Palabra. Danki, o Dios, nos ta gradisí bo den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, televidente, oyente, miéntras ku nos ta bai habri e lès, bon biní! Un bia mas nos ta kontentu ku nos ta huntu ku kada un di boso pa asina ei studia, saka sous for di e Palabra di Dios. No ta bèrdat? I asina ei nos por saka lo mehor. E lès ta hiba nos tambe, si nos wak bon, e lès di djarason, e ta hiba nos eigenlijk na e, laat ons wak, e lès ta hiba nos tambe na Jeremias nuebe shete. Laat ons wak Jeremias nuebe shete den nos Bijbel. Laat mi kue rapidamente Jeremias nuebe i e vers number shete. Ok, wak ta bisa, P'esei, asina e Señor di ehérsitonan ta bisa, Mira, lo mi refiná nan i tèst nan, pasobra kiko mas mi por hasi pa e yu muhénan di mi pueblo? Ok, dus kiko Dios ta hasi ke yu muhénan di su pueblo? No referindo na e hende muhénan so, pero den e kaso aki e pueblo di Dios den su totalidat. Kiko Dios ta hasi? E teksto ta bisa, e ta refiná nan, ok, e ta tèst nan. Dus den otro palabra, Dios tin ku refiná, ok, anto kabe tin ku tèst wak e kalidat. Nos bisa e awa aki, manera boso ta mira, ah, esnan ku ta wak riba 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 YouTube, ok, pero esnan ku ta skuch'é solamente via WhatsApp, via kanal di Ainda Tin Speransa, bo tin ku tèst wak si e kos ta puru, bo tin ku wak bo mes dor di dje, dus e mester ta clear. Anto Dios ta tèst'e, e ta habié wak, e ta dale, e ta bisa no esaki ta bon. Bo a mir'é? Dus Dios tin ku refiná su pueblo i kaba e ta tèst'e pa wak si e ta oké. E ta bisa eigenlijk den e komentario bíbliko tambe ku Dios ta frega, Dios ta poleis, Dios ta keda raspa, raspa te ora ku e wak i e por mira su kara reflehá den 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 dje. Dus den otro palabra, e tin ku mira si ora ke refiná, si nos karakter ta reflehá esun di dje. Ta p'esei nos tin ku wòrdu refiná i finalmente di tèst. Alright, pero e lès ta sigui bisa nos awe, oyente, televidente, ta bisa, Si e Spiritu di Dios trese na bo mente un palabra di Señor ku ta hasi bo doló. Ke palabra di Dios ta hasi nos ratu ratu, rumannan? Doló. Ok. Bo por ta sigur ku tin algu den bo ku e ke pa hasi, pa, pa hasi, wak, laat mi bai di nobo. Bo por ta sigur ku tin algu den bo ku e ke pa hasi doló te na e punto di su morto? Ok, esei e eskritor Oswald Chambers a a den e buki My Utmost for the Highest, ok, na página 271, ta bisa. Anto e ta sigui bisa e lès ta pone dje forma aki, Kon bo ta komprondé e sita i e versíkulo di Beibel aki riba, ku nos a kabi resa Jeremias 9, 7? Ok? Anto ta sigui bisa e ora ei, e ta bisa, Kiko tabata bo propio eksperensia ku dolónan envolví den e proseso di purifikashon? Kiko ta bo eksperensia? Awe oyente, mi por bisa bo papia ku mi pasobra bo no ta den e chat. Ok, bo no ta den e live awoki. Dus mi por skucha bo feeling, mi por sa ki bo pasa aden, pero bo por duna bo feedback via di WhatsApp despues. Bo por duna bo feedback via di e comments nan bou di e video. Dikon, paso asina ei nos por resa pa otro, un pa otro manera Bijbel ta siña, paso wak mi sa ku nos tur ta pasa den dolor. Mi sa ku nos tur tin nos kosnan ta sinti, ta lucha kuné, pero Dios ta mustra nos ku wak ta nesesario. 1 Pedro kapítulo 4, bo ta kòrda nos a les'é, versíkulo 12, bai abou, ta nesesario pasa dor di kiko? E prueba di kandela, oyente televidente. I den e kuadro aki e lès ta hasi menshon di dje pa nos kòrda ku esaki no ta algu straño manera Pedro ta bisa, sino ta nesesario. Nos tin ku wòrdu di tèst. Kua? Kua ta e motibu? Hermana White ta pone dje forma aki, E úniko kos ku nos ta hiba shelu kuné ta kiko? Nos karakter. Right? Dus nos karakter nos ta hiba shelu kuné. Jeremias 6 ta sigui den e versíkulonan, nos ta sigui lesa 8 bai abou. Mi ta kere e ta mi ta kohe un parti so, ok, pasobra e lès ta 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 kohe Jeremias 9, 7 te 16, pero nos ta turn nos ta bah'é un poko te na 10, ok. Despues nos ta splik'é. Versíkulo 8, e ta bisa wak, nan mester wòrdu refiná. Versíkulo 7, i di tèst e yu muhénan di su pueblo. Versíkulo 8 ta drenta i bisa, nan lenga ta un flecha mortal, e ta papia mentira ku su boka, a, ku su boka un hende ta papia pas ku su próhimo, ma di paden e ta pone un trampa p'e. Dus den otro palabra, Dios ta bisa, Wak, e pueblo aki, manera Mateo 5, sorry, i tambe Isaías ta pone, e pueblo aki ta honra mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. Den otro palabra, nos hopi bia komo kristian ta un poko, òf ya, lain bis'é, nos ta hipókritanan. Hesus a bisa e palabra aki, el a bisa asta e, komo nos ta bisa koe, asta e fariseonan tambe, e di wak, a sea perfekto, kumpli ku e lei manera nan ta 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 deskribié, pero no hasi manera nan ta hasi. Dikon? Pasobra nan ta papia, mira nan no ta hasi. Nan ta bisa un kos, ma nan no ta bib'é. I Dios e ora ei ta buska kristiannan genuino. Kristiannan ku nan sí ta sí i nan nò ta nò. Kristiannan no di boka pafó, pero di paden nan ta otro, nan ta viborá nan manera Juan a ponele de forma ei. Ken a manda boso hui for di e furia ku ta bin? Boso rasa di kolebranan, Juan a ponele ora e tabata prediká den desierto. Laat mi bai ku bo tòg un ratu na Mateo 5, despues nos ta bòltu bin bèk na Jeremias. Vèrs 8, vèrs 9, e ta bisa, e ta bisa, versíkulo 7, Boso hipokritanan, ku rason Isaías a profetisá di boso, bisando, E pueblo aki ta hasi kiko? Honra mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. I ta en bano nan ta adorá mi siñando preseptonan di hende komo doktrina. Esei ta Isaías 29, si mi ta erá, Isaías 29, 13. Pero en fin, e, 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 e Beibel ta bisa nos klaramente, Isaías ta bis'é, Dios a mustr'é, ku e pueblo aki tin tendensia di adorá sí, pero ku nan lepnan i no ku nan kurason. I ta tempu pa nos bira kristiannan genuino. Dikon? Pasobra nos lo wòrdu di tèst i e pregunta ta, si mi wòrdu di tèst kon Dios lo haña mi? Anto e ora nos ta bai un Pedronan bèk tòg pa nos por kue promé ku nos bòltu bèk Jeremias. Un Pedro, Pedro, ki bo tin di bisa? Dos Pe, no, sorry, un Pedro kapítulo 4, nos ta bai slow den e kartanan di Pedro. Versíkulo 17, tin un rason dikon Dios ta bisa e ke refiná, purifiká nos karakternan, nos bidanan, dikon pasobra e tempu di huisio a kuminsá den e mensahe dje promé angel e ta nabe Revelashon 14 vers 6 vers 7 ta bisa nos e ora di su huisio a yega. Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Oké, ban ku mi. Oké, 1 Pedro 4, versíkulo 7. E ta bisa, Pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku e hendenan di e kas di Dios, i si e kuminsá ku nos promé, kiko lo ta resultado di esun ku no ta obedesé e evangelio di Dios? Wak awor, versíkulo 18, Si ta ku difikultat e hustu ta wòrdu salbá, kiko lo para di e impio i e pekadó? Bo wak si. Anto ta bisa den 19, P'esei, laga esnan tambe ku ta sufri segun e boluntat di Dios ekomendá nan almanan na e fiel Kreador den hasimentu di loke ta korekto. Keme awe Beibel ta bisa nos huisio a kuminsá. Anto si mi bai ku un ratu den Hebreo, ban ku mi den Hebreo, Hebreonan, um, nos bai den Hebreo, Hebreo, Hebreo 4 si mi enterá. Ok, Hebreonan 4 12, wak awo. Pasobra e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skèrpi ku kualkier spada di dos filo. I ta penetrá den e divishon di e alma i spiritu i skarní i tuti, i e ta kapas pa husga pensamentunan i intenshonnan di e kurason, i no tin ningun kriatura skondí pa su bista, ma tur kos ta abrí pa e wowo di esun ku nos tin di aber kuné. Ta p'esei Yeremías awor. Versíkulo 8 ta bisa, Nan lenga ta un flecha mortal, e ta papia mentira ku su boka, un hende ta papia pas ku su próhimo, ma di paden e ta pone un trampa p'e. Ta p'esei awe Dios ta kòrda nos esaki, oké? Dios ta mustra nos klaramente, televidente, oyente, pueblo di Kòrsou. Dios ta bisa klaramente ku Dios ta en búskeda di kristiannan genuino. Hebreo, sorry, Juan 14, sorry, Juan 4, 4, Juan 4 ta bisa nos nèt, nèt, nèt kiko Dios ta buska den hende. Dios awe ta buska un grupo, i nan ta minoria den e tantu ku tin, nan ta poko. E ta bisa e ora ei Juan 4, E ta bisa e ora ei, versíkulo 24, versíkulo 23. E ora lo yega i ta awor ku e adoradornan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat, pasobra ta hende asina e Tata ta buska pa ador'é. Versíkulo 24, Dios ta spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é kon? Den spiritu i bèrdat. Ke men, den otro palabra, Dios ta buskando un pueblo spiritual. Dios ta buskando un pueblo ku no ta djis un lip service e ta duna, pero su kurason ta bisa otro kos. Manera e teksto di Jeremias 9, versíkulo 8 ta bisa, Ah, nan ta proklamá pas djafó, pero paden nan ta un graf abrí manera e fariseonan. Bo a mir'é? Dus awe Dios ta yama na kristiannan e buki les. Bo, e buki les no ta kue mashá mashá den forma ei, pero nos ta kue debí ku Dios ta mustra nos esei awe, awe tardi. Ok, mi tabata bai kue un vers, pero mi ta kòrda awoki, bo ta mira el a kaba sali for mi mente, na ke rewind bin bèk den mi mente, ta di un versíkulo mi ta bai kue. Kua mi ta bai kue? Never mind, mi ta bin bèk riba dje. Nan nos bai na e lès atrobe, e lès, segun mi kòrda mi ta bin riba dje. Ok, ok, e ta bisa asinki, Dios ta refin, Dios su refinamentu i tèstmentu ta involví akshon drástiko. Ke ta involví? Akshon drástiko, e lès ta bisa. Anto ta bisa, tin kisas tres rason pakiko refinamentu i tèstmentu por sinti manera un krisòl. Ok? Di promé, nos ta eksperensiá doló ora Dios permití sirkunstansianan trese nos piká na nos atenshon. Wak, e ta kousa doló ora ku Dios refiná bo. Bo sa dikon? Dios ta pone bo bloot. Dios ta pone bo sunú dilanti bo situashon, dilanti bo karakter, dilanti bo, ah, dilanti e loke tin den bo. Dios ta hasi bo komprondé, Esaki ta bo kondishon, esaki mi ke pa bo drecha, aki bo tin ku sklama na mi pa ami por libra bo. Sí, ami por hasi bo liber. I ora ku e Yu di hende hasi bo liber, Beibel ta bisa nos, Hesus ta bisa, Juan a not'é, Marko a not'é, e ta bisa kiko? Nos ta liber di bèrdat. O, si e Yu di hende hasi nos liber! Pero e teksto a bole bin di mi mente, bole bai. Mi sa ta kita pasando, kisas un beki lo mi tin ku kue. Pero e ta bisa e ora ei, di promé nos ta eksperensiá doló ora Dios permití sirkunstansianan trese nos piká na nos atenshon. Wak awo, ban ku mi den Isaías 58. Ban ku mi uno sa bai Isaías 58. Kue bo Beibel huntu ku mi. Blader manera mi ta blader, pa bon bisa ta Steven di, pero ta Beibel ta bisa e kos. Wak awo. Isaías 58, 1. Grita duru no tene den, Beibel ta bisa, alsa bo bos manera trompèt i mustra mi pueblonan kiko? Nan transgreshon. I e kas di Jakòb nan pikánan. Wak, Beibel, awe, bo sa tin ora, ora ku bo presentá esaki, wak, tin un teksto, lain wak, lain wak, lain wak, Santiago, ban wak ku mi den Santiago, ok, Santiago, Santiago tambe ta bis'el algu masha bunita mes, Santiago, ban ku mi, kana ku mi, Santiago, Santiago, ok, so mi ke pèrdè esun ku mi tin. Ok? Um, ok, ate aki. Santiago 5, versículo 18. Wak e ta bisa? Bai abou. E ta bisa, i el a bolbe hasi orashon, i shelu a duna awaseru, i tera a produsí su fruto. Ok, 19. Mi rumannan, si kualkier di boso desviá di e bèrdat, i un hende hasié bolbe, laga sa ku esun ku hasi e pekató bolbe di e eror di su kaminda lo salba su alma for di morto i lo kubri un multitut di piká. Dus ta p'esei nos awe tin ku zona e trompèt pa mustra e kas di Jakòb su pikánan. Awor wak! Dios ta sié no pa no pa wak no pa bo sinti bo malu so ta diabel ta esun ku ta akusá. Diabel si ke pa bo sinti bo malu. Esei nos ta yia den Zakarias kapitulo tres. Pero Dios ta permití tin ora un mensahe, un teksto, un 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 matutina, un un lo un lès di sabaskol, algu zona pa bo pa bo mente bin bei pa bo realisá bo kondishon. Dus awe wak tin ora, ora ku nos, ora ku nos mustra, ora ku, ora ku e pueblo, ora ku e bèrdat wòrdu prediká, e gritu duru zona i mustra e kas di Jakòb nan piká, nan ta bisa ke abo ta. Ta huska bo ta huska. Bo no tin nada di bisa, wak bo mes. Pero Dios ta mustra nos awe ku ora ku Dios mustra bo bo piká, ta pasobra Dios stima bo. E ta bisa, Lami kue ku bo den, lami kier sa Revelashon tres. Revelashon tres ta bisa algu hopi importante. Kana ku mi, kana ku mi, ultimo buki, Revelashon tres, wak e ta bisa bo. Versíkulo diesnuebe, Esun ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei sea ferviente i repentí. Dus, warda. Dus eigenlijk ora Dios mustra e kas di Jakòb su pikánan, Ora ku e trompèt zona riba Sion, ora ku e trompèt zona awe, ora bo tend'é, no hasi bo kurason duru, Hebreo tres ta bisa bo e koi nèt. Hebreo ta bisa bo ora ku e kur, wak, ban ku mi den Hebreo, ban ku mi den Hebreo, Mi gusta lesa Bijbel. Anto ora mi lesa Bijbel, ta Bijbel, no ta Steven, no ta Adventista, no ta religion, ta Bijbel ta papia. P'esei nos awe, bo ta mir'é tòg riba screen, Bijbel. Ok, dus Hebreo capítulo kuater, òf Hebreo tres, mesun kos. E, mi a pas'é bai. Hebreo kuater, versíkulo shete. Ok, e ta bisa asinki, Atrobe e ta fiha un sierto dia awe, bisando pa medio di David despues di tantu tempu, meskos ku a wòrdu bisá ántes. Kiko? Awe si boso tende su bos, no hasi bo kurason kon? No hasi bo kurason duru. Dus awe Dios ta papia, no bai bisa wak bo mes. No bai bisa bo bo no tin nada di bisa. Awe Dios a manda pa zona e trompèt. El a manda e lès pa bisa ku e ke refiná su pueblo. So dikon ta tempu pa huisio kuminsá ku e kas di Dios kon? Promé òf despues? No, pa e kas di Dios promé. Oké, ban sigui. E ora ei e lès ta sigui bisa tin ora ta kousa doló, mi kerido famia. Tin ora e ta kòrta. Ban ku mi den Hebreo kuater 12. E ta bisa e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skèrpi, e ta skèrpi, oké, ku kualke spada di dos filo. E ta penetrá. Nos a kaba les'é awor, mi ta bolbe les'é den kua, a, e ta, e ta penetrá te den e divishon di e alma i spiritu di skanir i tutu. E ta, wak, e ta penetrá. Anto ke ke hasi? E palabra di Dios ta kòrta, pero skucha mi awe, kerido famia, oyente, vidente, e palabra ta kòrta no p'e heridá, no p'e mata, pasobra Hesus a bisa den Hebre, den den Revelashon tres diesnuebe, Esun ke ta stima, e ta reprendé. E ta disipliná. Pasobra e stima bo awe, no ta pa si bo doló, no ta pa si bo daño. Dios ta kòrta pa sana, no kòrta pa mata. Tremendo. Ok. E lès ta bisa un poko mas promé, Jeremias ta forma, di forma infelis ta skirbi e bla, e ta bisa e blas balgan ta supla fuerte, kandela ta dirti chumbu, e En bano nan ta sigui refiná, ma e malbado no por ser separá, Jeremias seis, 29. E ta sigui bisa, Pues tin bia akshon drástiko ta nesesario pa asina haña nos atenshon. Di dos, nos ta eksperensiá angustia ora nos ta sinti duele pa e piká ku awor nos ta mira klaramente. Di tres, e ta bisa nos ta eksperensiá frustrashon ora nos purba biba di forma diferente. E por ta bastante inkonfortabel i difísil pa sigui skohe pa entregá e kosnan ku tabata asina tantu un parti di nos. Ba mir'é, awor mi a kabi presentá e tema di músika. Ok, hendenan ku ta gusta nan bachata gospel, gusta nan reggaeton gospel, gusta nan a a a kiko mas? Nan somontuna gospel. Dikon nan ta gust'é gospel? Paso den mundu nan tabata gust'é esun normal, nan tabata gusta esun di mundu, nan kier a laga bai, nan kier a lòs laga bai, nan kier a laga bai. Galatio dos 20, e ta bisa bo, Pablo ta bisa, Mi a muri, mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Ya no ta ami ta biba, i nan nos tin ku yega, ya no ta ami ta biba mas, ma kiko? Kristu ta biba den mi. Dus den otro palabra, loke Dios ke eigenlijk ta e morto di e ami, Romanos seis ta bisa bo, ora ku bo boutisá. Bo tin ku muri, e ami tin ku basink, e tin ku dirti den e krisol. Anto e ora Dios ta forma bo di nobo. A Nos t'e pòchi di klei i Dios t'e alfarero. E tin ku forma bo. A Bouge. A no, akinan mi ke pone un orea. Akinan mi ke, mi ke, mi ke, mi ke kohe un kurva. Dios tin ku forma nos na su karakter. I e ta duru. P'esei Pedro ta bis'é klaramente den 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 e kapítulo kuater, e ta bisa wak e prueba di kandela. E prueba di kiko? E prueba di kandela. Stimánan, no sea sorprendí pa motibu di e kandela di prueba ku tin meimei di boso. E ta kousa dolor, mi sa, paso wak ta nos tur ta pasa den dje. Ta nos tur tin ku laga kos. Nos tur a kustumá ku kos. Pero awe pa sigui Kristu e tin un sakrifisio kuné. P'esei Beibel ta bis'é klaramente, A, si bo ke sigui mi, hisa bo krus i sigui mi. Un ta gewon, un ta mas o ménos, a, bo tin ku laga loke ta di mundu i sigui Kristu. Oké? E ta bisa e ora ei den e den final di e lès. Di djarason, e ta bisa, Pensa riba e pikánan ku bo ta lucha kuné. Si ta Dios, si Dios tabata bai re, refiná i tèst bo awe, kon lo e por hasié? Kon lo e por hasié? Oké, bo sa esei, oyente, televidente, ki akshon lo bo por tuma, oké, ki akshon, ki akshon lo bo por tuma awor pa atendé ku esaki promé ku Dios lo ke tuma pasonan drástiko ku bo? Alright? Ok, manera el a hasi ku Israel. Wak, Dios ta yega na nos porta, televidente oyente. Dios ta bai yega na nos porta. Pasobra e tèst aki ta nos tur tin ku pasa den. Ok, nos tur tin ku bai pasa den e tèst aki. Ok, laga nos bai rápidamente p'e lès di djaweps. Rápidamente, televidente, oyente, ban kana kana ku mi den e lès di djaweps. Ok, nos ta bai ori den Promé Korintionan, sorry, Dos Korintionan. Ok, laga bo Beibel zona, Dos Korintionan kana ku mi, kapítulo 12, i nos ta bai wak e palabranan di Pablo. Kiko Pablo kier a bisa aki na vers numero shete, ok? E ta bisa, I pa motibu di e grandesa sobresalente di e revelashon, pa motibu aki, pa warda mi di no halsa mi mes, a wòrdu duná na mi un zumpiña den karni, un mensahero di Satanas pa bofta mi, pa warda mi di kiko? No halsa mi mes. Ok. Ok, sí. Dus awe nos a yega na un parti dje les. Wak Dios ta kòrta, nos a kaba di resé den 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 Hebreo kuater 12. E palabra di Dios ta manera un spada di dos filo. Wak bo sa ke di kos, ban ku mi den Eklesiastes 12, ok, ban ku mi den Eklesiastes 12, kana ku mi, Ekles Eklesiastes, ok, laga mi wak, ok, mi kana ku mi, kana ku mi, kana ku mi, bòltu, Proverbio, ok, pasa Proverbio bai nèt nèt, Eklesiastes, último kapítulo, pa promé ku kanto di tur kanto, ok, 12 i e vèrs 14. Wak e ta bisa, Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio. Ki Dios ta hasi? Trese tur echo na huisio. Tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Bo a mir'el? Dus den otro palabra, e huisio nos tin ku pasa, nos lo tin ku wòrdu di tèst. Wak, Dios ta asina amoroso ku Dios ta snui nos promé. Dios ta kòrta promé. Dios ta rafiná promé. Pasobra Dios ke pa e dia ei ami ku bo su nòmber ta skibí den e buki di bida. Bo a wak kon Dios ta amor? Pasobra si Dios laga nos bai riba e kurso ku nos ta bai aki, nos lo no meike. Nos lo wòrdu hañá ku fayo, nos lo wòrdu pisá i wòrdu hañá ku fayo. Manera den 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 Daniel kapítulo sinku, Dios a manda e dete skibi riba muraya, Mene, mene, tekel, ufrasin. Bo a wòrdu pisá den balansa i a wòrdu hañá kon fayo. Dus p'esei ta nesesario a e ta kousa doló. Mi sa, pero e ta nesesario. Wak, e lès ta bisa tin un gran diferensia entre kòrta basha bou i snui. Bo a mir'é? Nos ta kòrta matanan ku nos no ke mas. Nos ta snui matanan ku nos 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 ke desaroyá den fertilidat mas grandi. Tur dos proseso sinembargo ta envolví un kuchú skèrpi. Ok? Pero ta sigui bisa en bèrdat snuimentu ta rekerí kòrta partinan di e mata kita afó ku kesas por parse pa un haridero nobato manera ta destruié. Den e un konteksto spiritual, Bruce Wilkinson ta skirbi, Bo ta resando pa Dios su abundante bendishonnan i ta rogando pa e pa e lo hasi bo manera su yu? Ma mir'é, dus Dios awe ke hasi nos manera kiko? Manera su Yu. Ta p'esei awe Dios awó den su amor, Dios den su miserikòrdia tin ku rafiná su pueblo i e ta kousa dolor. Pero si bo ke ta manera Yu di Dios, bo tin ku pasa den e proseso di snuimentu. Bo sa tin un teksto. Tin un teksto mi ke busk'é, e ta den Lukas, ok, e ta den Lukas, e ta den Lukas, e ta den Lukas, pero na unda e ta? Laga mi wak si mi por enkontr'é den Lukas, ok, mi ke wak si mi por hañ'é, ok, laga mi wak rápidamente, laga mi wak rápidamente, e ta bon, e ta bon. Un teksto ku nos por kue awe pa mustra e parti aki. Laga mi wak e laga nos wak, laga nos wak, laga nos wak, laga nos wak. Ya. Laga mi wak, laga mi wak. Ma pasé bai, no? Laga mi wak den Lucas aki. No, mi bai muchu leu, mi bai muchu leu. Mi bai muchu leu. Kaminda Hesus ta maldishoná e palu di figu. Oké, maye, maye. Lucas 13. Oké, televidente ban ku mi, oyente ban ku mi. Lucas 13, versíkulo 6. Wak e parábola di Hesus aki. El a kuminsá konta nan un parábola. E ta bisa, Un hòmber tabata tin un kiko? Un palu. Ke hòmber ta tin atrobe? Un palu. Anto ta bisa e ora ei palu di figu ku ta wòrdu plantá den su kunuku di wendrùif. El a bin buska fruta na dje i no a haña nada. Ok, kòrda ki Beibel bisa, Na nan fruta lo bo konosé nan. Nos mester tin kiko? E fruta di spiritu, Galationan dos, Galationan sinku. Ok, nos mester tin e fruta di spiritu. Anto wak ki ta bisa awo. Anto ta bisa e ora e no a haña fruta, versíkulo shete di di Lukas diestres. El a bisa e kuidadó di e kunuku di wendrùif, Mira, pa tres aña kaba mi ta bin buska fruta na e palu di figu aki sin haña nada. Anto e ora ei e tabata bisa, Kap'é! Pakiko e mester keda kaba ku forsa di e tera? Pero wanta, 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 miserikòrdia a dal aden. Vèrs ocho. El a kontest'é bis'é, El a bis'é, Shon, lag'é para e aña aki ainda, te ora ku mi koba rònt di dje i pone un gordura. I si e duna fruta otro aña, bon, ma si no ta asin'ei, kap'é. Ke men, den otro palabra, Dios no kier a kap nos dirèkt. Dios ke pone gordura rondó di nos pa wak si awor sí nos ta bai skucha. Dios ke kaba di pone atrobe algun piesanan dje evangelio. Dios ke laga e mensahe wòrdu proklamá rondó di nos, den nos, den nos kurason. E ta para i ta bati, Revelashon tres 20, Rumannan kristian, ok, dus Dios ta hasi su final call, su último yamada. P'esei Dios ta bisa, Pone gordura riba dje, no kape, no kape, no kape, wanta un ratu, dun'é un ai mas di tempu, i si mi bolbe n'e aña aki, n'e huisio final, i e ora ei, ora mi benta e insensario abou, mi ta benta esaki abou, i e ora ei mi ta kita mi paña di abogado, ah, Promé Juan kapítulo dos, bo por les'el, e tin su paña di abogado, pero e lo bòltu bira wes. Ora ke bira wes, konta ku mi. Mi ta reflehá e karakter di Kristu manera mester ta? Like I should? Ok, ban. Hende, e lès ta sigui bisa, a puntra nan mes kiko Pablo, wak awo, kiko, ki, hende a bisa kiko Pablo tabata ke men na realidat ku un sumpiña hinká den su kurpa. Ok, Dos Korintionan, manera nos a bin ta lesa, Dos Korintionan kaminda ta kue Pablo akinanan 12, e ta bisa eigenlijk e ora ei pa Pablo, wak, e, e, e sumpiña, esaki tambe ta un otro parti dje les, e sumpiña eigenlijk ta pa nos no halsa nos mes. Hende tin e tendensia di halsa su mes hopi bia. A mir'é? Hopi bia nos, nos, nos ta sinti nos tin ora wak, mané, mané, mané por ehèmpel si bo ta un kantante, no ta bèrdat? Anto, anto bo ta kanta, tur hende ta bisa bo ta kanta bon. Ok, tur hende ta bisa bo, mira aki, wak, ora ku hermana tal, mira aki, ora ku zuster tal kanta, òf bròder, mira aki, no tin niun hende ku ta kanta manera bròder kende. Ora, mira aki, e hermana aki tin un koko ta hasi ku su stèm, no? Mira aki, wak, no, e hermana kende no por para mas den dje. A elogiá e ruman. Anto hopi bia a e e e wak e pechu ta kuminsá reis. Anto ora ku e pechu orguyo ta wak si ami no kanta, anto e ora no tin bon kantamentu. Wak ta ami konosé e evangelio. Ora ku ami prediká anto e ora ei a si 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 ami no ta si ami no pone e punt no wak ta ami no. P'esei Dios a a a permití e sumpiña aki, ku ora bo studia den algun tekstonan bo ta komprendé ku Pablo eigen ta tin un problema ku bista, ta tin kaminda e ta bisa ku lèter grandi e ta skibi, ta tin kaminda el a laga otro hende skibi karta p'e, e ta dikta nan ta skibi, a pasobra dikon e ta tin un problema ku su bista. Bo ta kòrda ora ku el a kai e lus a bria Hechosnan kapítulo nuebe, el a kai finalmente el a tende e bos di Hesus, Saulo, Saulo, pakiko bo ta persiguí mi? Anto el a keda siegu pa tres dia. E mester a bai seka, ya, e hòmber di Dios, e hòmber pues a pone man riba dje, el a wòrdu boutisá, el a haña su bista bèk. Dus Dios mester a pas'é, oké, den e graf aki, e boutismo aki, e graf, e morto di e ami, a, e mester a wòrdu krusifiká ku Kristu, wòrdu derá, e no mester biba mas, Kristu tin ku biba den dje. Ok? Anto e ora ei Pablo komprondé, el a resa, versíkulo ocho, e ta bisa, Enkuanto di e kos aki mi a roga Señor tres bia pa esaki kita for di mi. Bo wak e? Pa e kos kita for di dje, Señor, kita e prueba aki. Na ami mi bisa, wak, mi no sa ki awe ta e kos ku ta sinta i bo dwars. Mi sa ki awe ta e kos eigenlijk ku ta ku ta mará bo. Wak, ami tin un desabilidat. Ok, mi ta pidi Señor yuda mi pa mi cana bek. Pasobra mi por cana, mi ta den rolstoel, ok? Ok, pero tin be kisas ta esaki Dios ta usa pa Steven, pa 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 frena Steven. E malchi cu Dios, esey ta e e mensahero di Satanas cu ta bofta mi. Mi ke cana, pero mi tin limita. Mi ke haci kico, pero mi por. Mi ke haci esai, mi tin pidi un hende. Mi por mi por subi un trapi. Ok, mi mester di lift. Mi tin un limitacion. Pero juist Pablo ta bisa, Wak, Dios ta hasi esaki, kisas esaki ta algu pa refiná ami su karakter, pa wantá mi di no halsa mi mes, pa mi por keda dependé di Dios. O Señor, bo sabi ku mi tin problema ku lomba, mi tin, mi ta den ròlstul. Señor ta permití e situashon aki, no ku te ta hasié, lo, no, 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 no brua. Dios, ban ku mi den Lukas bintidos. Ban ku mi den Lukas bintidos pa bo sa kon ta Dios ta hasi e koi. Lukas bintidos i e vèrs 32. Wa, no, ban ku mi 31 promé. E ta bisa, Simon, Simon, mira, a Satanas a pidi pèrmit pa seftá bo manera trigo. Ken a pidi pèrmit? Satanas. Simon, Simon, Dios, wak, Hesus a bisa Simon, kòrda, Satanas a pidi pèrmit. Ban, reverse ku mi den e buki di Jòb kapítulo unu, Job dos, Mi ta bai les'é pa kuestion di tempu, ok? Job un, Job dos, Ken a bisa Señor, ah, ta por nada Job ta tene bo? Satanas. Satanas di kuné a kita e bendishon, ma ta wak ku e ta maldishoná. Dios di, ok, ah, ah, no tin un hòmber rekto i perfekto apartá for di maldat manera Job. Ok, pero wak, tur loke e tin ta den bo man. Satanas a kuri bai for di e presensia di Señor, dal su yunan mata, kaba ku su bestianan, manda werlek, manda un bientu for di desierto. Despues e di, No, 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 no. Ainda Job t'ei. E di ku Señor, Wak, ban, ban, ban bòlta e kos. Pasobra mi kier sa Job no ta wòri ku su yu, ku su famia, ku su kosnan. Ate ke tu bai ta alabá bo. Ok, wak, wak, wak. Na mi un chèns di mishi ku su kueru. Ok, pasobra kueru pa kueru, wak, si e he, wak, si bo mishi ke hende su kueru, wak, aki si Señor lain bisa bo Job aki, e por ta fiel tu ko e ora i lo e maldishoná bo. Dios di kuné bo a konsider'é? Pasobra wak, Dios konosé e kurason, e ta e spada, e ta drenta, e ta penetrá, e ta wak den nos kiko tin. Esaki ta biba den bo, p'esei e yamada ta pa ami ku bo repentí. A Laodisea, Revelashon tres, e último iglesia, Dios ta ofresé oro purbá pa kandele, un huente di wowo, kiko mas? Un paña blanku pa su sunú no sali na kla. Pero tin be nos ta terko, pasobra nos no gusta reprenshon i disiplina, Revelashon tres diesnuebe. Reprenshon i disiplina, Nos ke peko wak, nos kier sa ku nos ta bon. Esei ta nos problema. Nos no mester di kambio, nos ke sa ku nos ta A-OK. Ta Señor, no, n'ta mi. Manera, manera den Lukas diesocho, ok? Lukas diesocho, e hòmber, ok, e ta bisa bo e, e, e pagano i e, ta ke ta atrobe? E fariseo i e publikano. Ok? E fariseo a bisa, Señor, mi no ta manera esaki. Mi ta duna mi diesmo, mi ta hasi tur kos, pero mi no, mi, wak, mi no ta manera e hòmber aki. Ladron! Kiko, kiko, kiko? Despues e hòmber djei a banda. Ok, e no a djis, ah, el a bati riba su pechu. E no a hisa su kara, e di, Señor, tene miserikòrdia di mi, un pober pekadó. I e pregunta final ta, Ken lo bai su kas hustifiká? Esun ku ker sa ke ta riku, e ta bon pará, e no tin mester di nada, e no ke tuma e konseho di Hesus pa kumpra oro purbá pa kandela, un huente di wowo pa e por mira i un paña blanku p'e bisti pa su sunú no sali no kla, ku ta representá e hustisia di Kristu, Zakarías tres, Otro versíkulonan mas ta mustra bo e paña blanku, Mateo 22, e paña blanku, bo mester, ami i abo mester di dje. Lukas 22, 31, Simon, Simon, mira Satanas a pidi pèrmit pa e seftá bo manera trigo, ma ami ta hasi orashon pa bo fe no faya. I abo, una bes ku bo kombertí, fortalesé bo rumannan. Awe, mi kerido famia, oyente, skucha. Mi no ta bai kue tur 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 kos den les, mi ker sa mi a bai muchu largu, mi ker sa, ok. Na mi rese les, na mi no duna mi komentario paso ora mi bai den mi komentarionan e kos ta bira un e kos ta bira mas largu. Ok, na mi lesa sek e les awoki. E ta bisa, Hende a puntra nan mes kiko Pablo tabata ke men na realidat ku un sumpiña hinká den mi kurpa. Ideanan ta varia di ku Pablo tin atakenan konstante di enemigu te na e ke tin di difikultat di habla. Ta parse ku esaki tabata en realidat un problema ku bista. Lesa Ellen White Comments the SDA Bible Commentary tomo seis, página 1107. Ta asombroso pa bisa ku Pablo a kere ku su simpiña tabata duná na mi. Awor e pregunta ta kiko Pablo ke men ku duná na mi? Ken a dun'é? Kon Dios tabata kapas di us'é pa Pablo su benefisio? Wak, tin ora Dios ta permití e kos. Wak, Dios ta mira mas leu, e ta mira, wak, si mi, si, si, si mi kita, si mi sana Pablo su bista, kisas e koi a por hib'é te ku e tin orguyo, te ku e ta bai kai. Pero Dios stima Pablo. E no ke pa Pablo kai. E ke, e ke, wak, e ke, e ke, e ke pa mantené Pablo, pa Pablo finalmente sigui prediká su palabra, pero no resultá ku ora ku e kabi prediká, e mes wòrdu deskualifiká. Romanonan nuebe, no, lag'é numa. Mi ta bai kue. Ok, p'e bira muchu largu. Pero Pablo a bisa, Mi ta gòlpia mi kurpa. Mi ta suta mi kurpa tur manera pa no resultá ku despues di prediká na otronan, mi mes wòrdu deskualifiká, Pablo ta bisa den Romano dies, si mi ta erá. Ok, pero mi no ta bai kue. Laga mi sigui avansá. Ok, e ta bisa, Bo ta kere ku Pablo su debiltatnan tabata tin kualke otro benefisionan spiritual p'e? Klaro! Ok, pasobra Pablo ta bisa den dos Korintionan 12 ku nos a lesa awoi, e ta bisa, Wak, juis den mi debilitat ki mi ta e ora ei fuerte. Ok, e, a, p'esei gustosamente, versíkulo nuebe, lo mi preferá di gaba den mi debilidat pa e poder di Kristu por biba den mi. Awe den e kos ku bo ta, oyente televidente. Mi no sa ki bo ta pasa den, pero Dios por usa bo den bo debilidat. Ok, kisas ta problema ku pia, kisas ta problema ku igra, kisas bo a, a, kisa, ki, problema ku, ku, mi no sa ki ta bo problema. Pero den bo doló, den bo debilidat, Dios ta usa bo. Dios por usa bo pa kos grandi. Dikon? Den dje Dios ta mantené bo orguyo abou. Pen subi, lesa, um, lesa Daniel kapítulo kuater. Bo ta mira ke a pasa ku rei Nabukodonosor. Dios a papia kuné, pero e di, Ta mi Babilonia. E di, wak, mi ta bai lesa awoki. E di así, wak, den, den e kapítulo kuater e ta bisa, Un ta esaki di Babilonia ku ami a krea. Ok? Un ta esaki, ok, ta e Babilonia. La mi kue tòg djis e pidi chikí so, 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 sorry televidente, oyente, la mi kue rápidamente. Atrobe, e ta bisa. Versíkulo 30, Rei a hiba palabra i a bisa, Esaki no ta e gran Babilonia ku ami mes a traha komo un residensia real ku e forsa di mi poder i pa e gloria di mi mahestat? Beibel ta bisa bo palabra a yega na dje. Sobernania a wòrdu deklará i mes un instante Nabucodonosor a ba bai abou. Shete aña den e den e mondi. Biba manera bestia, mente manera bestia, te ora ku el a realisá ku Dios ta kita, Dios ta pone i el a halsa e nòmber di Dios. Awe Dios no ke himba bo te bou. Dios no ke pa bo bate te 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 bou, pasobra hopi bia ta nos mes ta kous'é. Tin bia no ta Dios ke hasié, ta nos mes ta kous'é. I awe, e lès ta bisa, Den ki forma kisas Dios su ideanan pa bo desaroyo spiritual lo por ta hopi diferente for di esnan di bo mes? Pensa riba e áreanan den bo bida. Ok? Den kua bo mester bira mas fruktífero den hustisia? Ki kualidatnan spiritual lo bo ke pidi Dios desaroyá den bo atraves di su snuimentu? Kiko bo ke pa Dios desaroyá den bo awe mehinta, awe tardi, awe nochi, mi sa ki ora bo ta bezig ta wak òf skucha e voice aki? E ta bisa ki nan mi ta bai lesa un sita di Hermana White pa nos klousura. Ok? E ta bisa esaki den Ministry of Healing. Mi sera mi Bijbel, televidente, oyente, pa bo mira ku mi ta bai sera, bai klousura. E ta bisa ki nan Ministry of Healing, pagina 471. E ku ta lesa kurason di hende konosé nan karakter mihó ku nan mes konosé nan. E ta mira ku algun tin poder i suseptibilidatnan ku a si dirigí nan korektamente lo por usa nan den avanse di su obra den su providensia. E ta trese e personanan aki den diferente posishonnan i sirkunstansianan variá pa nan por diskubrí den nan karakter e defektonan kua tabata skondí for di nan propio konosementu. E ta duna nan oportunidat pa korigí e defektonan aki, pa ahustá nan mes pa su servisio. Hopi bia e ta permití e kandelanan di aflikshon ataká nan pa e por purifiká nan. Televidente oyente, kisas abo no ta mira algu, pero Dios sí ta mir'é. E ta wak den profundidat di nos kurason, e sa. E ta mira bo kaida, bo lantamentu, e ta bisa, No, e hòmber aki mi tin ku keda want'é akinan. E hende aki mi tin ku keda want'é akinan. Mi no por lag'é bai ainda. Mi no por san'é ainda, pasobra si mi san'é, e ta kore bai. Wak Dios stima nos awe, televidente oyente. Dios ke nos salbashon, lógikamente. I p'esei awe Dios den su amor no ta pa kousa nos doló, no ta pa hasi malu ku nos, no, Dios stima nos muchu pa e por hasi malu ku nos. No pens'é asina. Dios den su amor, awe televidente oyente. Dios den su amor ke transformá nos, purifiká nos i salba nos. Ok? P'esei awe nos ta bai klausurá. Nos ta bai klausurá. Promé ku nos klausurá, laga nos kanta un kantika, laga mi wak si mi por pone riba screen. Ok, kantika 127 den e himnario na spañó. Laga mi wak ku mi ta yele. Kantika 127. Ok, nos ta bai kanta e kantika aki. Masha dushi kantika mes pa alabá Kristu i Kristu solamente. Laga nos wak ku mi por pone riba screen akinan. Ok, nos ta bai pone riba screen. Ok, laga nos ban kanta e kantika aki kaba nos ta sera ku un palabra di orashon. Laga nos bai kanta. Dikon e no ta bai? Laga mi wak, laga mi wak. Tin ora e kos ta hasi laf. Ok. Ok, Cristo, nombre dulce para mi. Laga mi wak, nos bai na e kamera. Ok, ban kanta. Ok. Cristo, nombre dulce para mí. Cristo, escucha siempre mi oración. Oh Cristo, tú me levantas sin caer. Es muy dulce tu nombre, mi Jesús. Cristo, alabarte es mi placer. Cristo, primero y último eres tú. Oh Cristo, por mí moriste en la cruz. Tu nombre, mi Jesús. Cristo, eres Rey que volverá. Cristo, necesitamos tu amor. Oh Cristo, a ti cantamos con fervor. Es muy dulce tu nombre, mi Jesús. Amèn, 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 aleluya. Ok, nos ta bai klausurá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa e lès, e tremendo lès ku nos a cover aki, Señor, sakando sousnan importante for di e lès. Danki, Dios, danki, Tata, danki, Señor Jesucristo, pa asina ei, Señor, nos por a biba, kome for di bo palabra, Señor. Laga ku e palabranan aki tin un impakto riba nos kurason, o Dios. Laga ku e palabranan aki por toka nos te den profundidat di nos kurason, pa nos por entregá e ami i bisa manera Pablo a bisa den Galatio dos, 20, Ya no ta ami ta biba mas, sino Kristu ta biba den mi, i e bida ku mi ta biba di awor padilanti, mi ta bib'é pa medio di fe den e Yu di Dios. Danki, o Señor. Laga ku esaki ta nos realidat awe, i ora bo disiplí, disipliná i reprendé nos, Nos por ta, ah, manera, manera e lamchi, Señor, eigenlijk, ketu, ketu i obediente na Bo, Señor. Laga Bo karakter ta esun ku nos ta kopia. Laga Bo karakter ta esun ku nos ta imitá, pasobra a wòrdu bisá na nos, o Dios, pas ku e karakter ta e úniko kos ku nos ta hiba shelu. I si mi karakter ta di e bestia i no di Jesucristo, Señor, lo mi no por heredá e reino di shelu. P'esei bo a bisa, Señor, ku bo ta buskando adoradornan berdadero ku por adorá bo den spiritu i bèrdat. Danki, Señor, pa bo palabra un bia mas ku ta duna bida i bida na abundansia. Juan dies, dies. Danki, Señor. Nos ta gradisí bo den e nòmber di Hesus. Amen. Televidente, oyente, danki pa por sintonisá bo kanal Ainda Tin Speransa. E lès, djaurason. Djaweps i djabièrnè, wak pa mañan bo ta on na iglesia, kaminda e ora ei nos lo bin studia huntu e Palabra di Dios. Wak pa bo ta on mañan. No keda sin bai bo iglesia. Bai adorá huntu ku bo rumannan i asina ei Dios den su amor lo kompartí rikesanan for di su Palabra. Blessings! Cristo nombre dulce para mi. Ku Dios bendiciona bo. Scucha! Cristo, nombre dulce para mí. Cristo, escucha siempre mi oración. Oh Cristo, tú me levantas si caí. Es muy dulce tu nombre, mi Jesús. Cristo, alabarte es mi placer. Cristo, primero y último eres tú. Oh Cristo, por mí moriste en la cruz. Es muy dulce tu nombre, mi Jesús. Cristo, necesitamos tu amor.